Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws, nws qhov muaj nyuj da dej tag nrho no zoo nraug kawg nkaus li. Tus me nyuam kauv nplam tag kis no nrau na, tus no nrau txawj tiag tiag li, phav loj sib luag xwb. Tsis muaj cov nrau tus no na, kub los zoo thiab tus nyuj kuj tsiam loj loj heev heev thiab, kuj yog phav me kiag, phav ib tso 175 xwb, tab sis mas nrau tau zoo kawg nkaus li na, tw zoo tiag tiag li tus no. Lub xov tooj, kuv lub xov tooj tawg nab cos tsis tshua pom khav heev na. Tw los ntho no, tw zoo tshaj plaws li. Nyuj ces tsuas zoo ntaus no xwb na, phooj ywg na. Nyuam qhuav muab da dej tag nrho thav kub daj rhuv no xwb. Lub yim los tsom tej yim nej saib cov phooj ywg. Lub yim hauv pliaj nyob kiag ntawm no na. Yim zoo zoo tas zog, tus nyuj zoo no na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Lub xov tooj tsis tshua pom khav heev, tawg nab cos ces tsis tshua pom khav heev na phooj ywg na. Los tsom lub yim nrab qaum nej saib na. Lub yim nrab qaum nyob qhov no na. Lub yim nrab qaum nyob kiag kuv tus ntxiv tes no. Lub yim nrab qaum nyob kiag kuv tus ntxiv tes na, lub yim nrab qaum no na. Lub yim nrab qaum nyob qhov no. Ib dos thiab, ib dos no thiab ib xib, ib xib, ib dos ib xib nram qab ntsos na, lub yim nrab qaum nyob kiag qhov no. Kuv tus ntxiv tes no na, lub xov tooj tawg nab cos ces tsis tshua pom khav heev. Lub yim nyob qhov no ces ib dos thiab ib xib, ib dos thiab ib xib no na. Yog ti qab ntsos. Kub zoo tus no, tsis tshua pub kom kub kiag lawm tus no. Nyuj txawj ces tsis tshua pub kom kub kiag. Zoo nraug kawg nkaus li. Yog cov me sib luag tso 180, 87, thiab cov nyuj pha nrab ntawd tshwb ces nrau tus no ces yeej nyuaj na. Ua si kaum laj. Nqov zoo tas siab li tus no. Zas tau zoo nraug tiag tiag li tus no, tos txawj os.